cek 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 cek. Tes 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 1 2 tes tes.
horas ma dihita saluhutna selamat hari Minggu. Minggu madihita salahuna. Hururiani tuhata namarlas ni roha dohita di hari Minggu sadarion ala naung di patulhas tuhata pardalanan ninguluta siat tahun naburuki nuaeng nungasahat hita tubonani tahun 2020 toluon ditikyon nungasahat hita tu parmingguon minggu paduahon dung epa panias hapatatarni debata marhite anaknya Yesus Kristus naung ro tu portibion ido napopos rohatta babua sai nadonganan ni debata dohita manguduti ari-ari dohot pardalanin nguluta di bagasan nasa taonon. Portibion marhite haroroni anakna Tuhan Yesus Kristus tu portibion naung saur dohot juta jolma perdosaon. Hapapatarni Yesus ni Kristus tu portibion patandahon asini rohani debata na jahot jala menotong ursaleleng nileleng na dinggulu nami. Atong tapuji jala tapasanga madebata marhite parmingguta sadarion tapahibul jala tapasada maruhata mamongoti permingguonon marhite tema Yesus Kristus panodang tusaluhut bangso marede mahita puji Jehovah nasangap. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Madok moliate madehamu di amai
Na mangararot hita sian gonggoman ni hahulumon, jalan na pocotan hita tu bagasan harajon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung dohod dohami diha holomon ni roham, marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim torohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangion hami suarani anakmu, jala asa hujalo hami to di parbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite buku D nomor 72 ayat 4 dohot ayat 5. Hehema hamu parbegu. Tangihon hamuma patit ni debata di minggu badua hondung Papanias, imana tersurat di Kolose bidusada ayat 2. Madok moleate mahamu dia amai, naung patahun hamu majalo tohap di bagasan hati uroni, si teanon ni aka nabadiai, atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulawan na hobar to patikmi. Amin. Tapuji matuhata marhite bukwede 500 lalu ayat sada dohut tolu marsinodang di bahe Yesus. As
tatopoti madosata nagudangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujo hami do guar muda badiai. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahami. O Tuhan Yesus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodohion hami. Asima roham di hami. Saya patotong ma di hami roha hamoliateo tuho. O to di porbadia pangapul na marsa roha. Pamalum masa luhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho maingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomoni roham. Hodo parhitian niasi ni roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata ama. Anak dohoto di porbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosata. Ala ni pangalesyota do ubahen na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picak parhitian ni hason nangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na dikijang. Tapuji matuhata marhite bukwede 100 sada ayat sada dohot ayat 5 tangihon angguk-anggukon. Roham Jehovah
Hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Yohanes bidusada mamukamaisan ayat 20 sia rodi 42 tajahama marsikap soring. Torang ni arinai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi. Jadi di dogma odo biru-biru ni debata nama morsa dosa ni portibion. Ibana do nahudoki sian pudikuro rosada halak naung jumolo adong asa ahu ai parjolo hiando ibana. Au pe dang hutada ibana alai asa tadap ibana di halak Israel ubahen naroau madidihon aek. Dungi di hati dakon si Yohanes ma ninama hui dado tondi tuat songon darapati sian banua ginjangi jalamian di ibana. Au pe dang hutada ibana jolo alai ibana do namar suruau madidihon aek. Ia ido mandok tuau ia tusi di ida ho tuat todi jalamian di ibana do si didihon todi porbadiai. Asa nunga huida jala hujat jokon ibana do anak ni debata. Marsogot nai jongjong muse si Yohanes di si doho sisianna dua halak. Jadi didanai Yesus mamolus ni nama ondo biru-biru ni debata. Jadi di bege sisianna na dua ima hatana gabe di hiuton ma Yesus. Dungi humusor ma Yesus di ida ma nasida namangi huton ibana jadi ni nama mandok nasida ahado nani luluam muna jadi dok nasida mamandok ibana rabi namandok guru di dia doho sorang. Jadi di dokma madok nasida Roma hamu asa di dahamu dungi Roma nasida di ida ma permainanna laus rakma nasida dohot ibana sadernai tar dipukul opat mai. Si Andreas dongan sasaanani si Simon Petrus dona sasada sian nas duai na umbegi hatani si Yohanes dohot mangihuton ibana. Dungi pajupang ma ibana jumolo dohot si Simon donganna saama jadi di dokma madok ibana nunga jupang hami Mesiasi astuanna Kristus. Laos ditogihon ma ibana tu Yesus alai dibereng Yesus ma ibana uhud didok si Simon anak ni si Jonas doho si Kepas ma hagoaran astuana batu mamak Petrus. Ima sahatna martuado akana tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Tapuji matuhata marhitekor ina Debora. Tapuji matuhata marhite bukuede 655 ayat sada dohot ayat opat Yesus Tuhaku dihoma awon. Yesus Tuhanku
Tahatidak ko mahaporsiautai songon nani hatidak ko ni dongata sahaporsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di bata jauba ido ama pargogo naso tudusan natu mo palangit dohot tanam. Au porsia di Yesus Kristus anak di bata jauba nasa sadai imana tinubuh si Maria raga begabean sianton di perbadia andorang suatu buah ibe natu mau nabekni di panggung manis silatus nama tetar paja doi bana dihau pinak silang natuat tubono toru di lempang namulak mangulu di hari patuluhon nama naik di surgo lahudul disiamu di bata jahoba amanai pargogo naso tudusani disima ibana mai pengamulak sultan menumin halak mangulu dohot namaka au persia dikendi perbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot di hasasani dosa dohot di hastaima mulak malu sogot tani hadak mate dohot yang luan nasora sudah amin. Tatangihon ma titing ni huriata di bagasan saminggon. Tikting Minggu 15 Januari 2020 tolu. Huria nahina holongan di bagasan Guarni Tuhatta Yesus Kristus saunari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan mingguon ima Minggu 15 Januari 2020 tolu. Sada Guarni Minggu ta sadarion ima digoari Minggu paduahon dung Epapanias dohot topik Yesus Kristus panondang tu saluhut bangso. Napaduahon jadwal parhobas. Pandita Haris TH Sitorus STH MM marhobas di parmingguan Arian dohot pukul 10 WIB di HKBP Pospel Cirarap. Napatuluhon Barita Habot Niroha. Di hari Rabu 10 sada Januari 2020 tolu naung salpu nunga marujung ngolu sahala ruas ni huriata ima amang pangabalan silain manang opung Laura Doli umur 83 tahun namaringanan di perumahan Medang Lestari blok C4A nomor 55 kompleks Matahari masuk Wik Efrata. Jala diboan tu udean di hari Sabtu 14 Januari 2020 tolu di Taman Makam Veteran TNI Angkatan Udara Jatiasi Bekasi. Tatang yakom ma asa sude keluarga na ditinggalhon naung jumoloi dilehon hagogoon dohot pangapulion sian Tuhan debata. Napaopaton parmingguan sekolah minggu dohot praremaja mamuka di hari sadarion Minggu 15 Januari 2020 tolu parmingguan sekolah minggu dohot praremaja masuk muse songon nasomal. Napalimahon rapot parhalado partohonan di hari Selasa 17 Januari 2020 tolu masuk pukul 20 WIB maringanan di gereja di patupado rapot parhalado partohonan HKBP Bonang Indah naeng manoruson penyusunan rencana program dohot anggaran huria tahun 2020 tolu. Laus tiktingon ma nagabe undangan resmi tusude parhalado partohonan asaro mandohoti parapotoni. Na paonopon mangapuli di hari Rabu 10 Januari 2020 tolu masuk pukul 10 sia tolu puluh WIB naing di patupa huriata do acara pangapulion tu keluarga TBP Simanjuntak Boru Tambunan Wik Efrata namaringanan di perumahan Permata Medang Klaster Angelonia Blok A Sada nomor J2 RT 004015 Tangerang.
Siala naung jumolo dialap tuhatta na toras bawa ni inang boru tambunan ditiki naung salpui. Sai tuhatta ma na mangapuli sude keluarga na nitinggalhon ni naung jumolo mondingi. Na papituhon kor ina Kamis. Di hari Kamis 10 Januari 2020 maringanan di Ancol Jakarta naing dipatupa bona tahun punguan ina Kamis na nihobasan ni inang Bibel Pro Eva Susilawati Nenggolan sai dipasu-pasu debatama ulauni bain sangap di goarna. Napawaluhon iuran bulanan sinosohon tusude ruas ni huriata asarade pasahaton iuran bulanan tu huriata marhite sintuawik nabe manang langsung di pasahat tu sekretariat. Napasiahon pelean Natal keluarga, pelean pertanyaan malam tahun baru keluarga, pelean parmingguan, pelean sekolah minggu, hamuliateon, dohot pelean bulanan keluarga, boy nama tapasahat marhite sintua wiknabe manang sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria. Napasapuluhon parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan naung salpu boy ma tajaha di file na naung dipasahat huria marhite WA group manang WA keluarga manang pribadi. Na pa 10 sadahon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni rohama sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal sia 115 Januari 2020 hatani tuhatta si peopota imanatar surat di Roma 15 ayat 10 sada alai gokma di basa-basahon debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon asa lam sumurung hamu marpakirimon pinargogoan ni todi porbadia aka guar-guarna marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file na naung di pasahat huriata marhite WA grup manang WA keluarga manang pribadi. Songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon debatama mamasu-masu hita. Tapasahat ma peliata marhiti pilihan sada A dohot sada B tapuji matuhata sia bukwede 774 tung mabaor sian ho. Mual hangolu
Sang Yang Mahita. Gohi memahami ale Tuhan di bagasa todim, dinalaho pataria sokatam, jala dinalaho tumangihon, toktong lehon hatawon dohot habisuho dihan, asa mangatusi hami dinalaho makangoluho katamon, di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami inanami, remaja na poso bulung ruas ni huria ni tuhata, hata ni debata di parminggota sadarion, ima minggu padua hondung Epipanias, tersurat mai di buku panurirang Yesaya, bidu 40 sia, ayat sada sahatu ayat pitu. Buku panurirang Yesaya, bidu 40 sia, ayat sada sahatu pitu, songonon mahatana hujahahon ma dihita. Naposo ni Jehovah bakit gabe si palua bangsona, jala panodang tuaka parbegu. Tangihon ma au, hamu ale aka pulo, jala patinggil ma pinggolmu hamu ale aka bangso dinadau. Jehovah do majowau sian bortia dope, sian butuhan ni dainang, nunga ditaringoti guarhu. Jala dibahen pamangaku songon podang natajom, diodingi doa marhite sian pangalinggom ni tanganna, jala dibahen nau gabe subia nani ugam, ditabuniho doau di bagasan siorna. Jalanin na do madokau, naposokku doho, ale Israel, marhite sian ho doau marmulia, alayang guau ninna rohakku do, dang marguna nangalutaniau, magopo sabing do gogokku hupa sudah-sudah, hape Jehovah patikos-tikos uhum tuau, jala upakku dilabung ni debatakku do. Ia nuaing hatani Jehovah na jumadiho nau, sian bortia dope bahen naposona, asa au paula ko Jakob tuibana, dohot papunguhon Israel, jadi marmulia maau di ida Jehovah, jala debatakku gabe hagogookku. Jalanin nado, hamet metod doi anggotung holan naposokku ho, patidang aka marga ni Jakob, dohot manogihon mulak aka pasi-pasi sian Israel. Nunga hulehon ho huhut bahen panodang di aka parbegu, gabe perhitean ni hatuoku, ho ro di ujung ni tanoon. Songono dohata ni Jehovah, si palua Israel, nabadiana tu ibana na hinabiason ni rohani halak, tu bangso hagigian, tu naposo ni aka pangarajai, ikon idaon ni aka raja doho, jala hehe, jala marsoba aka pangarajai, ala ni Jehovah na bonar, dohot ala ni nabadia ni Israel, nama milito, disido saat ni hata ni tuhata, horas ma dihamu saluhutna. Moleate mata pasahat tu tuhata pardenggan basai, ala asi dohot holong ni rohana mangaramoti hita kamang dohot tinang, sahat hita tu minggu na patuluhon di tahun 2020 di bulan Januarion. Totu saluhut nai dang ala ni gogota, dang ala ni malota majamot tolakata ubahen na tarpasidik kita kaparmaraan. Saluhut nai holan ala ni asini rohani debatado. Dipakuling itu hata donuai kita marhite hatana sian buku panurirang Yesaya. Nama suaraho tu hita taringo tu. Naung Roma naposo ni Tuhani mabuan haluaon dot hati uron tu hita. Nungaro naposo ni Tuhani mabuan haluaon dohot hati uron tu hita. Ise do naginuaran na poso ni Tuhani. Jalatu ise do borhat ro na poso ni Tuhani. Mabuan haluaw ni dohot hati uron. Sian buku panurirang Yesayaon, iya na poso ni Tuhani margoar may panurirang Yesaya. Sahalak na poso na pinilit ni debata, di jauh debata, asa olo ibana dinalaho manguluhon halak Israel na totu haporsyaon na say meoleol diihut to debata
alai muse ditadikko debata. Hatak kangon nei takas do tarida di pangalahon ni halak Israel. Di berek si Jesaya marupani bangso nanaing diuluhon nei. Molosian hagogoon ni bana dang margogoy bana. Alana bangsoi dang muraya jarioton. Alay dong dipapos debata rohani si Jesaya. Uluhom ma, ajari ma. Di bagasan pos ni roha ma si Jesaya mangalusi di sodoau suruh maang. Di bereng ibana marupani hahurangan nai, jala di pasahat ibana mahahurangan nai tu hagogoon ni debata. Sebab menjadi hamba Tuhan itu tidak mudah. Tetapi sekalipun di dalam diriku banyak kelemahan dan kekurangan, aku tidak bersandar kepada kelemahan dan kekurangan itu. Karena Allah yang menyuruh, pasti Allah juga yang memperlengkapi. Setiap kelemahan pasti dikuatkan, dan setiap kekurangan pasti akan dituntun. Kepercayaan yang demikianlah yang ada di dalam diri seorang Nabi Yesaya. Kemudian ketika dia melakukan pelayanan kepemimpinannya kepada orang Israel, nah kita lihat iman yang tidak setia ada di dalam diri orang Israel. Pada masa itu kekuasaan suatu bangsa itu terlihat dari ketika mereka menang di perang. Molomonang nasida atong di parporangon, ido bangsona gogo jalan na targuar. Jadi maralo do bangso tu bangsona jolo. Halak Israel maralo tu halak Misir, halak Israel maralo tu halak Babel. Jadi nang diserang halak Babylon mah halak Israel. Dibereng halak Israel mah dak sanggup kekuatan ni nasida mangaloi. Roma si Jesaya unang lau hamu mangalului pertolongan tu bangsa na asing na sutumada debata. Pos marohamu na tu debata. Molotuk penaeng roh halak Babel dinalaho mamorangi hita asa gabe tertindas sita unak pula mabiar. Ai jolma do bangso Babel debata ta adong. Alai dak terjalo halak Israel peringatan ni Nabi Jesayai. Marpangusad dia do nasida tu bangso nagogo na adong di Portibion ima bangso Misir. Mengalu-alu nasida asa gabe mardongan nasida dohot halak Misir mangalo halak Babel. Hapeta bereng makenyataan na dang gabe dongan ni halak Israel halak Mesiron. Justru gabe mardongan do halak Mesir tu halak Babel pasudahon halak Israel. Terbuang manasida, tertindas manasida, diturun ni kepemerintahan ni halak Babel. Dang adong be lapatan na menyesal. Ainung nga dipaingot si Jesaya nakingan, molotuk peneng roh halak Babel mamorangi hita, unang mangalu-alu tu bangsa nagogo na di Portibion. Ay dak terpalua diri siap podang. Molotung ho sa pinapinangido ni nasida, alay molohot doroha tu debata, molo mate di bagasa debata hurapit turbuah. Alay mabiar do nasida di Hosana. Mereka takut kehilangan nyawanya sehingga meminta pertolongan dari kuasa dunia kerajaan Mesir. Tetapi faktanya Mesir menjadi sahabat buat Babel menyerang orang Israel sehingga orang Israel jatuh ke dalam pembuangan Babel. Maka di tengah-tengah pembuangan Babel itu orang Israel pastinya mengalami krisis sosial. Dan adong bedinasida kemerdekaan untuk hidup. Krisis politik juga. Dang boy benasida paturehon uhum, songo dia ditiki di hutan nasida. Yang ketiga, krisis spiritual. Dang boy benasida hot mamilit ikom manoba tu debata nasida. Ikom mangihutan nama nasida tu bangso na menindas nasidai. Krisis sosial, krisis politik, krisis spiritual. Molonunga hona natuluon pastina madate nama parnguluon. Tidak ada lagi semangat. Tidak ada lagi tujuan hidup. Semuanya sudah menjadi penderitaan. Nah, di tengah-tengah penderitaan itulah seorang Nabi Yesaya menyuarakan berpengharapanlah kepada Tuhan. Ketika kita merasakan penderitaan sekarang, kita ditindas oleh bangsa Babel ini, kita ingatlah semuanya ini kan karena perbuatan kita. Kita tidak setia kepada Tuhan. Mengapa sekarang ketika
ketika kita menerima hukuman ini, kita tidak memiliki harapan lagi. Kita ingin kembali mengingat di mana Tuhan kita. Tetapi ingatlah juga, Allah itu bukanlah Allah yang pendendam. Sekalipun kita tidak setia kepada Dia, Dia tetap setia menunggu kita kapan kembali ke jalan yang benar. Lalu Yesaya memperkenalkan dirinya. Seorang hamba Tuhan itu nantinya akan datang. Hamba Tuhan yang akan menegakkan keadilan. Hamba Tuhan yang sudah dipanggil sejak dari kandungan ibunya. Hamba Tuhan di mana dia memiliki sebuah ketegasan. Dia akan mengatakan apa yang benar dan tidak berpihak kepada yang salah. Itulah sosok hamba Tuhan. Sebagai hamba Tuhan, Yesaya juga melihat hadirionna songon jolma. Ada saatnya seorang hamba Tuhan di dalam hadagingonna untuk menyerah. Seolah-olah apa yang diperjuangkan dia, apa yang dilakukan dia itu tidak memiliki hasil. Dia hampir menyerah, hampir putus asa. Alai Roma debata dang tusi. Sebab keberhasilan seorang hamba Tuhan itu, jangan lihat kamu itu memiliki standar target. Ketika kamu memiliki ukuran standar target dan kamu melihat bagaimana orang menilai pelayananmu, maka kamu akan menjadi putus asa ketika tidak ada yang melihat kamu plus dalam pelayanan. Dan ketika orang memujimu di dalam pelayananmu, maka kamu akan sombong. Jadi kehidupan pelayanan itu tidak fokus kepada standar target. Apakah saya ini berhasil atau tidak? Karena yang memberikan kita berhasil atau tidak adalah Allah sendiri. Tetapi yang menjadi fokus kita dalam pelayanan ini ialah selalu memilih setia kepada Tuhan. Karena apa yang kita kerjakan bukan untuk mendatangkan sesuatu yang menguntungkan buat kita, tetapi hanya untuk mengajarkan tentang kerajaan Allah. Ima naposoni debata. Secara umum aka amang doho tinang tarjodoh hitau saluhutna gabe naposoni debata. Marhite paddidioni. Saluhutna do hitaon di paborhat gabe parbarita nauli. Secara umum. Alaya dok tutu akana secara khusus. Ima na mamakke mimbaron dinalaho marjamita. Hami may akaparhalado. Secara umum di pabakit debatado hita asa gabe sibuan sinodang hati uron tutong-atongan ni saluhutna di dia pehita maringanan. Secara umum Tuhamu aka ama di pangido debatado asa gabe sitiop sodang dohot sibuan sodak kamu di tonga-tongan ni rumah tangga. Songon uluan di tonga-tongan ni rumah tangga. Ketika terang itu tidak lagi menyala, maka kegelapan akan ada di rumah tangga. Terang itu bukanlah sebuah benda yang terlihat oleh mata. Terang itu ialah firman Tuhan yang selalu setia ditiup aka ama. Ai hamudo di pasahat gabe uluan di tonga-tongan di rumah tangga. Molonung ngamupat barita naulii, sian hadirion ni sahalak ama, magodo nang partodion ni rumah tanggai. Alai molohot do barita naulii, di rohan ni sahalak ama, dang mago partodion di tonga-tonga ni rumah tanggai. Songo dia pegalubang ni ngolu, baik sian sisi perekonomian, baik sian sisi aka perkeluargaon, molohot do barita naulii, di hadirion ni ama, boy doi mangalehon hatorangon tu akka inatta asa boy mangatusi. Boy doi muse mangalehon panorangion tu akka yanakon asa boy mangatusi. Jadi benar-benar terang itu, firman Tuhan itu bisa memberikan cahaya kepada setiap orang yang belum mendapat pengertian. Terang itu ialah firman Tuhan. Songonido nang hamu akka ina. Di parsaurata dung makobas yaw di Bonang Indaon setiap mengisi acara ibadah jam 10 ramo letupe adong aka bahasa Batak na sohiata bege bata pasomal-somal mati akamang doh tinang alana molo bahasa kan kebiasaan don molo 1 tahun nanonaw di sorra merhubas nunga gabe di boto hamui jalan molo tuk pesihol rohamu naneng manukuni atar songon na di televisi boy do ditinggalkan di kolom chat komentaran non
melalui admin boyan non di pasahat Tuhan. Manang na di Japri boy dotong. Mula tungadok pe akka bahasa Batak na sohiata BG. Alaya sa tabige muse bahasa Batak. Tuhamu akaina. Au pe ina dosogo muse. Amin. Jadi molodang ditiup hita sodangi hati uroni mapar do rumah tangga. Molotuk pe ulu manang pemimpin akka ama hita do tataring. Molotuk pe diukap akka amaon pitu dibuan akan nasinarina molodang martimus tataring tongdo pidom napuna bagasi. Jadi kebijaksanaan sangat perlu kepada perempuan. Seorang ibu bisa mendidik 12 orang anak, bisa mengajari 12 orang anak. Seorang ibu juga bisa mencukupkan yang sedikit untuk orang banyak. Seorang ibu juga bisa mengajarkan bagaimana makalah sonotik asagabe silas niroha. Boydo di oromo padayana, boydo di holtingo siubeonna, buama asa dapok mangan akka ianakonna. Dang dipatuduhon salak ina natutu, songo dia hina hurang ni saluhut na akka sinamot si patuponna. Dang dipatuduhon ni. Buama asa unang marsak ianakon doho napuna pangisi ni bagasi. Benar-benar dia menjadi seorang wanita yang bijaksana. Jadi seorang ibu itu harus bijaksana. Kebijaksanaan itu kita dapat bukan ketika kita mencari ilmu seperti di sekolah yang tidak tahu menjadi tahu. Tetapi kebijaksanaan itu kita peroleh murni dari firman Tuhan. Jadi ketika seorang ibu benar-benar menunjukkan dia itu ialah seorang yang selalu rindu akan gereja, seorang yang selalu rindu akan firman Tuhan, maka suami dan anak-anaknya tidak akan pernah jatuh ke dalam kegelapan. Karena ada terang yang diajarkan oleh seorang ibu di dalam rumah tangga. Si bon sinodang ma akka ama dot ina di tonga-tonga ni rumah tangga. Ainunga di jalo hita sodangi sian tuhata Yesus Kristus. Na paduahon muse tunahumaliang ikon si bon sinodang do hita kamang do tinang. Bagaimana kita hadir di tengah-tengah berbagai ragam persoalan. Ketika kita pajupang dohot akadongata sa parkarejoan, pasti na masalah do dihatai disi. Jadi molonong nga makatahatai hita, songo dia do hita mabuan hati uron, diruduk ni pikiran nai, asa gabe lubang pakilalaan na, jala asa margogo musaibana semangat melanjutkan kehidupannya. Kita benar-benar menjadi terang dimanapun kita berada. Sonar iko porhak do hita tusi. Bukan lagi orang-orang yang harus diterangi, dikasih sinar, bukan lagi. Karena posisi kita sekarang adalah menjadi terang kepada dunia. Hiado di dokon na tua-tua tatu hita kamang do tinang khusus na hita perempuan. Pati urbohimi asa tiur homulaula. Hapenian dang nahurang botar kulita. Ubahen na di dokon ikut tiur bohita. Alaya na dibereng do bohitaon dang ikhlas dang di bagasalas ni roha mangulahon sesuatu. Saya kariting terus bohina, saya kariting. Jadi songo dia mau neng mula-ulaon. Jolo pati rumah jobohimi, asa boy di jamot tokon. Jadi ada nasihat tertentu dari orang tua mengajarkan kepada kita bahwa wajah yang bersinar juga adalah dasar kita sanggup melakukan sesuatu. Alai wajah yang selalu berkerut adalah juga dasar kita tidak sanggup melakukan sesuatu. Jadi ikut tiur-tiur dotok saluhutna, tiur parrohaon, tiur pikiran, tiur do nang pardopahon. Dak kata hatai, molo tiur parrohaon, tiur do pardopahon ni. Alai molo golap do parrohaon ni, songo dia pedi bani mamoles pardopahon na, say na taranggo uap doi. Ay dak tartabunihon, busuk ni pangalaho, turupa na adong dihitaon saluhutna. Aulas dorohaku mabigi hata songonon. Molotuk penya naga lum-lum kulit ni nang bibeli alay ang tiur ni rohanay di sido. Fakta doi. Alay mulai dokok kamu tu au botar doi nangi na mga rehe doi. Ala na dang fakta. Jadi bagaimana kita menyesuaikan bahwa hati yang bersinar itu benar-benar jadi inner beauty. Jadi lo japehita akainang mamoles pardopahot taon salelek sota
nani pamerengot tape tung masai serapiad. Hiado dibere kamu hasuhuton paranak omak ni pangoli na marsanggul alemo dohodok. Molo disodang ma saya te. Alana disa simpel do berek pesta. Dak pola rupani rudu jabuni hasuhutoni. Dak pola marteda. Molo di sekitar Medan Toba dang modo matong anggo hasuhuton. Adong may na mga lopay mulai hari Sabtu pesta nale Sabtu na lalu nunga mga lopay di sini. Jedang modo. Jadi hasuhuton ope dang modo mo. Dang modo matong. Alay lumayan dopi hasuhuton parana. Molo parboru misalnya parpahae romar pesta tu Medan 12 jam perjalanan. Marsalo di Medan mon dung di ibadah pamasu-masuon moloon godang mana pabiar-biar hon. Bulu mata nih inata orang tua nih pengantin nih lumayan mapiga senti. Alay alamod dohodok dang gabi bagak. Dang natari dabi nabirongin abot karena masalu natuk tari. Ala borak do bulu matai. Hape tiki samo dohodok ibana bagak do inatai. Tari da matutu salon neng sesuai do tulas ni rohana. Alay alamod dohodok ditiki pamasu-masuoni gabi pabiar-biar hon nama. Jelapatan na sauli ni tak usaha hope diri tahun gabi bagakian ala yang go parroha tadak tiur pabiar-biar hodo hita disi terjalo rohamu nadi akamang do tina manang dak terjalo rohamu nai terjalo di jadi ima tahanguluhon mulak siya parminggono non saya dong do na mga lawak ko ni mulo atar liling akay nata marsuri law manang tu dia kamang do ko kamu man umak ni siya so ne do ko ninang bibelido mulo tiuro hatiuro nang pardopahan ni mau tersodo na si do aledang nama do rupani dang gabi rapiate au pitong do apinyo ko kaina ala parupod do tong jadi ima taingot tape molo tiuro tiur do nang pardopahon idu tabona tapola rudut tita mamikiri molo tiur roha tiur do nang pardopahon molo labok roha labok do nang parpakuling saur do doi selalu jadi mulak mahita tu naposo ni debata nung anaking huajari marhite jamitaon songod dia hita mabon hati uron di tonga-tonga ni keluarga doho di tonga-tonga ni nahumaliak kita mabon hati uron songod naposo ni debata imahami aka parhalado na pinabakit na ay rumardo jamita nami akamang doho tinang molo holas ya jamita hami mengajari alay dang boy hami gabi teladan itu adalah cacat. Tetapi ketika kami lebih menunjukkan sekalipun kami tidak cakap untuk berkata-kata tetapi kami sanggup menjadi teladan, bisa menjadi teladan, nah itulah jamita nama ngolu ido khotbah yang benar. Kami bisa menjadi teladan. Tidak gampang menjadi teladan karena kami hanya satu orang memiliki dua mata, jemaat 500 kakak kali berapa memiliki pendapat tersendiri. Apakah kita pusing memikirkan yang baik menurut wek mana? Apakah kita memihak yang baik menurut wek Judea karena saya misalnya tinggal di wek Judea? Atau misalnya tidak mengindahkan apa yang baik yang dikatakan oleh wek Efrata karena mungkin ada masalah pribadi yang tersangkut paut di sana. Nah, itu bukanlah sebuah jati diri seorang pelayan. Seorang pelayan itu bukan bersifat sesuai dengan apa yang dikatakan orang, tetapi dia bersikap sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Dengan bertahan memilih sikap berdasarkan firman Tuhan, maka suka tidak suka beberapa orang di waktunya nanti akan menjadi suka. Menjadi teladan itu tidak gampang, memberi contoh itu tidak gampang, tetapi bertahan menjadi teladan di jalan yang benar itu perlu perjuangan. Dan di akhirnya nanti orang-orang yang mungkin pernah menilai salah akan juga memiliki pengertian yang benar tentang siapa yang benar dan siapa yang tidak benar. Mamukka bulan duaon tutu ate akamang doh tinang masuk nama hita tu pertangyangan. Jadi sia jamiton odol honokku do. Molotuk penasay laon sehali 2 minggu hita majalo aka pertangyangan ni. Tabay majo gabisada warna baru
sahali saminggu ma rade mahita majaloi. Aidang nama namuai padita bibelfro situa hita disi. Nama namuai tuhat tado. Asa anggia ta kamang doho tinang sian pos ni rohatta. Molo di piga-piga tahun nasalpu sahali 2 tahun kita dang majalo aka pertangyangan. Anggiat marhite di nama jalo hita sahali 1 tahun. Lam terpasu-pasu mahita di akka na pinarsita ni rohatta. Gok maasi ni roha ni debata mardapok-dapok di hitau saluhutna. Ay hati uron sodang di barita nauli do na boy hubuak kami tuhamu. Dang adong na boy terliak kami tuhamu akamang do tinang. Taringot tu nama cari umalo do hamu macari siak kami. Taringot tu aka perbinotoan ilmu pengetahuan ugodang no na binotomu. Alai tutu molo taringot tu hata ni debata partodioni idu na boy hupasahat hami tuhamu. Jadi jako kamu mabarita naulia kamang do tinang pos roha rupani. Molo tungadong do penadao rohana dinalaho majaloi asa otik si paresion nami. Ale saluhutna aka ruas ni huria na marminggu di minggu siangon. Amen majalo mahitate. Ale otik do na mangalusi. Ale mulak siano nan muse gabe bahan diskusi mon. Gabe dialusi olo tutuba itor hita maparjola teo mak ni sianu terdokom matu siteweki. Anggoy itorlas do roha anon mabeke. Jala saluhutna aka beban. Na menurut tita selamon gabe sada hamaulo ni majalo aka pertangyangani betapa siding may. Aidang ulaun perdagingod disi. Ulaun partodiodo. Dang ulaw perdagingod disi. Mungkin boy sahali do ramailah hita makatahoni ala adok sesuatu si patupota. Alay taingot na. Dang ulaun perdagingod disi. Dang mailah hita mamereng jolma. Mailah marnida debatado. Ayang gojol mahurua. Mololomoro hana marnida hita, salah pehita diapini do. Molo solomoro hana marnida hita, sitok pehita dihasogohod do. Tetapi kita memilih disukai oleh Allah. Sekalipun kita dipandang hina atau misalnya dikatakan tidak layaklah oleh manusia, tetapi ketika kita dilayakkan oleh Allah, itu yang luar biasa. Menjadi terang itu juga harus sanggup menjadi berkat. Akar ruas na terpasu-pasu do hamu akamang do tinang. Hati dak kodoi. Godang do aka burjuni roha, ukap ni roha tubuh di hamu. Moleate ma di piga-piga halak na mangalehon rohana terlumo bima punguan ama. Asa gabelam uli saluhut na aka bagas joro ni tuhat taon. Molosian parhalado dak terbalosok kami. Upan di saluhut na hina burjuni roha munai. Tangyang nami do na boy mangodiho kami. Siap partodioni hatahonok do tentang iman memberi. Memberi bukan karena berlebih. Dan dengan memberi tidak akan berkekurangan. Itu ialah hukum iman kita. Memberilah bukan karena berlebih. Dan percayalah dengan memberi kamu tidak akan berkekurangan. Semua dicukupkan. Yang perlu hanyalah bersyukur. Bersyukur kita sudah bisa memberi menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Martangyang mahita. Nunga hujalo hami hatam na badiyaw na letuhan. Dilehoko tu hami sada sodang asa gabe borhat hami manodangi saluhut na nahumaliang nahutopot kami. Na parjolo hupangido hami. Dung hujalo hami sodangi siako. Gabe sibuan sodang mahami di tonga-tonga ni rumah tangga nami be. Dung hujalo hami sodangi siako. Gabe sibuan sodang mahami di tonga-tonga ni ganup aka ulaon nahutopot kami. Di dia pehami maringanan. Pos dorohan nami ale Tuhan. Gabe aka anak hati urun masaluhut na ruas ni huriam. Na adong di HKBP Bonang Indaon. Hubege hami ale Tuhan marhite tikting. Barita habot ni roha. Di ruas ni huriam. Toktong mahona gabe pangapul na sumurung na tinadik ko ni nasida. Jala saluhut na aka pinoparna. Toktong di bagasan pakirimon. Dinalaho madalani ari ni ngoluna. Ale Tuhan, suang songonido nang saluhut na aka program kerja nanaing diulahon di huriamon. Parsahalay jala parbisuhi hami aka parhalado ni huriam. Dinalaho makkobasii. Asaboy huhobasi hami di bagasan biar midaho. Asiro hamale Tuhan. Asa saluhut na pakkobasyon namyon. Boy, dinalaho mangalehon panadayon na sitong.
taringo tu harajaon mu banua gijang, turuas ni huriam, na pinasahat mo nanaing hupar mahag kami. Ramoti jaladongani maganup akaruas ni huriamon, di dia penasida maringanan, ak katangiang ni nasida ho manapasautosa, ianakon ni nasida petutu ale Tuhan, toktong madibagasan pangaramotiom. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Tapuji Tuhatas yang buku de nomor 75 huhut papungu pelean paduahon. Oh
doha roroan ni salhut silihon-lihon na denggan dohot na solibasa na maliutus. Hupasat hami mas yan nanilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalom may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati puluh na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinarbadia maguarmu, say Roma harajanmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongon namar dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasaurhon madamena tutod ditabe. Jadi upang ido hami ma asarin mahita jongjong. Moliate tadok tutuhatta diramoti do parsaurata di parminggon sadarion sian nama muka sahatu nama ngunjungi terpasu-pasu mahita kamang dohotinang diganup akatangiang terlumo bihatani tuhata bohal ni partodiota mulak sian bagas joroon marulupolo matod dimuna mabuan silua na arga ima barita nauli anggiat manotong pasu-pasu ni Tuhan mangaramoti hamu salhutna. Hora selamat hari Minggu ma dihita salhutna.
Buat yang foto jangan lama-lama ya. Yang foto jangan lama-lama.